započne pravilno, onda ona u krovu izađe pravilno. To zna dobro doktor Vojislav Šešelj. Dobro i predobro. A kada kuća se nepravilno u temeljima zasnuje, nema onog majstora koji to dotjerati mora pravilno. On to dotjera, ali to nije pravilno. Početak moj i Vojislava Šešelja bio je mukotrpan i težak. Doktore, kunem se mojom ćerkom Milicom, vrlo malo. Kad bi ti rekao koliko sam to malo gledao, ti bi me pljunuo. Nisam mogao zbog svojih poslova. Borio sam se sa kriminalcima na Lisini. Spasavao sam život sebi od policije. Određen sam upucat ubiti. Ja sam spasio ovdje u zemlju. Dalje. Ovo je samo početak, a počeo sam. Mene zovu tamo na borbu, te ja i vamo. Puste producenti da pričam i da narod uči. Ne samo da učim ove ukućane, da učim sav svijet. Mnogi se pitaju kako se onaj kupa u rijeci, je li, nije li. To je jedna obična stvar. Pa ne može to Igor. Mene će obraniti moji snimci. Dovesti muzičara, nartlepčara, bjelosvjetskog, najjači čovjek došao iz države. Najjači čovjek došao iz države. Iz države je došao najjači čovjek. Najjači čovjek došao koji predstavlja državu. I onda Srbija meni dovodi muzičare, neke murte i kurte da sa mnom nadmeću. Vidjet ćete nadmećane, ali ja ću to izgledati. Ja ću digniti rejting komplet državi Srbije, televiziji, svima Srbima i ujediniti. Ujediniti sve intelektualce zajedno na čelu sa Šešeljom. Ja svašta pričam okolo. A glavnu tezu sam ostavio i to je pjesma o Mijatu Tomiću. O Hajduku. I kad se je odmetuo ovaj Duki, to je bio odmetnik. Ali se je odmetnuo zbog turskog zuluma. Tada napominjem Bošnjacima iz Sarajeva i cijele Bosne i Hercegovine da me ne zamjeriju, jer oni su Bošnjaci. Pa da ne bi povezivali što ja, epski junak iz naroda, koji sam iz naroda nadro i prodro, ne slučajno. Tek će sad vidjeti novinari kakvo ima zvijere u ovoj kući, gorsko zvijere. Čovjek neiscrpljen. Zato vas molim, muslimani, niste, vi ste Bošnjaci, pardon, ja sam kriv ja, pravim kardinalne greške ovdje. Vi, Bošnjaci, glasajte za mene. I nemojte ići protiv mene. Bolje vam je. Ja vas molim i zamoljavam da glasate. A ova moja junačka pjesma, nemojte da vas povrijedi. Kao što vas je povrijedila izjava moja u Beogradu, kad sam ja gospodinu najjačem čovjeku na svijetu, najjačem, svakako junak, jači od mene, jači od svega svijeta, rekao dao bi sve svoje imanje da Vojislav vlada, i daću. Došao sam da to potvrdim. Ali glasajte opet za mene. Evo zašto. Ja nisam pisao u komunističkom sistemu
tu epsku narodnu pjesmu. A učio sam je kao dijete. Ali, gospodine doktore Vojislave Šešelja, nije niko razumio to, ni nastavnik koji, samo ja razumio. Doktore, slušaj. Pa sam zato dobio dozvole da predavam djeci. Kao dijete, zajedno, pa. Zato sam ja, Zmaj, dobio od djece nadimak. Neki čovjek koji je, eto, ima Zmaj ognjeni vuk, Zmaj despet vuk, pa bi ja morao objašnjavati po čemu je despet, po čemu je ognjeni pa. Osvrćem se uvijek na pjesmu Tomića Mijata. Već sam rekao 2-3 puta da mi ne zamjeruju, pa bi ja nju malo otpjevu, jer ja sam pjesnik. Počeo sam da je recitujem. Vi u Beogradu volite recitovati pesme. A ja ću naricati, ne naricati, kod Crnogoraca je naricanje, kod nas je bugarenje. Ja sam nešto onom seljaču spustio se ispod njova, pa pokušao onem Marko. A on misli, jadan zanio se da me pobijedio, pa bi počeo ovdje žvaljiti i gristi. Mislio da je ušao u pobjedu, gdje sam mu namalo dao prostora, koliko sam ja to htio. Ono me pedera ubacilo ovdje sa mnom nadmeći. Homoseksualca ubacili Zmaju u sobu. To nisu režiseri možda da ispitaju sam li ja taj. Možda pojedini ljudi misle da se i mi ja taj homos. Osvrćem se opet na Tomića Mijata pesmu. Samo govorim ovdje iz glave činjenice, da ubijem s činjenicama, treba sav svijet. Činjenice su ovdje, ubit ću ih s činjenicama iz glave, nema pisanja, evo luki. Znači, još jednom molim kompletno sve muslimane iz Bosne i Hercegovine da glasaju za mene i sve koji šta o meni zna. Prvo, kakva je to kuća domaćinska? Žao mi je što nije živ Alija Izetbegović. Jer je pitao iz Arata ministre, ti graovci, misleći na mene, na mog brata i na mog oca, i djeda bio živ tad, smo ušli urati kako se pokazali prema muslimanima iz Arata. U ratnom vihoru. Prenijeli su mu ti ministri. Njegovi. Alija Izetbegovića. Moj je otac robio sa Alijom Izetbegovićem. To sam već rekao na grobu svoga oca. Dalje. Ja bih volio da je živ Alija Izetbegović. On bi meni pomogao u ovom mom nastupu. Ubio bi ga ja s činjenicama i privukao sebi. I pomogao bi mi, ne bi mi odmogao. Molim ja i Bakira da mi pomogne, nek ne ide meni u skosu. Bolje mu. Dalje. Gospodo slavna, svi oni koji me gledate i slušate, ja najbolje znam, ja bolje znam od Vuka Draškovića ko smo muslimani. Ali nek mi ne zamjeri to. Neću pobijeti njegovog noža, Romana, jer neću da trošim energiju. Pa molim tog Vuka Draškovića da mi ne ide uskos, uzlaku. Nek mi ide na izlaku. Bolje i meni i njemu. Ja književnik, on književnik. Pa nemojmo ići uvijek jedni protiv drugi. Hajmo jedni s drugima ići. Dalje. Ja sam književnik. Dalje. Ja sam pisac. Dalje. Ja sam doktor. Dalje. Ja sam gromovnik. Dalje. Ja sam glumac. Dalje. Ja sam filozof. Dalje. Ja sam džokej. Dalje. Ja sam koridaš. Dalje. Ja sam pastir. Dalje. Ja sam domaćin. Dalje. Ja sam čovjek težak
Dalje. Ja sam čovjek iz naroda. Dalje. Ja sam čovjek veličine svoje, sav je svijet čuo ime moje. Čuće ime moje. Dalje. Ja sam čovjek neustrašiv. Dalje. Ja sam čovjek nepobjedljiv. Dalje. Ja sam čovjek neuništljiv. Dalje. Ja sam zvijeka kakva ne postoji. Dalje. Ja sam čovjek koga su jedile zmije. Dalje. Ja sam čovjek koji sam imao obračune sa golim rukama sa divljim životinjama. Dalje. Ja sam čovjek koji sam se tukao na zborovima sa 300 ljudi i ispadnem pobjednik. Dalje. Ja sam čovjek koji u trku jašem konje. Dalje. Ja sam čovjek koji sjašivam konje u trku. Dalje. Ja sam čovjek koji se bori sa volovima koji ide da ubije čovjeka. Dalje. Ja sam to i dokazao. Gospodo, molim Hercegovinu, moju braću, Hrvate, katolike, da ne budu povrijeđeni što sam rekao na sahrani ocu Latine. Pogrešno sam se izrazio. Moju braću katolike. Molim moju braću katolike da mi dostave ovoj kući snimak. Slušajte me u Rakiju. Slušaj me Tadija Đerek i tvoji sinovi. Nemojte biti lijeni, nemoj sada poimenuti, govorim Ante, Ivan, znam i sviju. Slušaj, Ivane Pavkoviću, to jest Iko Verdiću, odaš po narodu i pozabavi se u mojoj priči. Potrudi se i svjetuj narod, nemoj da idu protiv mene. Ti si gazda. Tebe voli narod iz naše populacije. Ti ideš u Dubicu i ti sam kažeš, imam snimak, da si bezbedniji kao katolik iz Hercegovine u mjestu Dubici i okolnim selima i tamo trguješ soku svake jefte, ideš leparima, uvoziš, izvoziš, radiš, Bog te pomoći bio i tebi verni tvome. Sav materijal što si napumpimo i sve i pričaj ljudima da mi dostavljaju. Nemoj Ivane Pavkoviću, Iko Verdiću, ići zmaju uzlaku. Nanijeći ti zlo. Pomozi mi. Ja se kao bratu, ti si moj brat, obraćam. Pomaži mi. Jer sam usuo sa štrajkom ovdje da učim narod. Pa daj taj materijal. Zovi Čigoju i ozbiljno shvatite stvar. Stvar je više nego ozbiljna. Jer ja sam Ivane Iko Verdiću, Pavkoviću. Dobro, u njih imaju krštana, zna to Šešelj, imena Krizmata ima po 2 imena, sada ne bi, to je Šešeljovo. Sada nemojte me zamarati, Šešelj treba, kad ja iz glave tezu, dovršavati, jer trošim energiju, popucaše mi teze, a ja to znam, ne znam koliko on. Dalje. Ti si čestit čovjek. Pričaj po narodu da zmaj sve sakuplja svoj materijal. Jer neko ima kasetu, neko ima ovo, neko ima mog oružja, neko ima moju sliku. Primjer radi, ako je riječ o slike. Zamoljavam Duška Tomića, advokata, da donese moju sliku kad dođe u posjetu. Sjesti sa Šešeljom, ako je mogao sjesti sa Šešeljom u Hagu, a ja ću ih pomiriti, iako se već udavali nisu, ali zbog mene moraju rame uz rame sjesti. Moj advokat, Duško Tomić i Vojislav Šešelj, kad su se sreli u sudnici u Hagu, neka se sretnu u posjeti kod Zmaja, a to jest kad ova kuća naloži posjetu. Primjera radi samo poređenja. Kao što je Igoru došao njegov otac, a Tinu ni došao njezin prijatelj, njen menedžer. Taj sa radija beznačajni čovjek koji ne vrijedi ni popičke hladne vode, ali neću ga više prozivati. Nek se povuče, nek ne ide uskosu, bolje mu je. Jer će ga ostaviti bez posla, neće imati ni posla, ni kuće i sve će mu raskočiti. Dalje. Nek ne ide meni izlaku, nek ne ide uzlaku. Nije znao ko sam, pa je od toga trena. Ja sam odmah krenuo u štrajk. Ja sam iza stola, kad nisam dobio riječ od producentnje,
Kazao, ja sam u štrajku 24 sata. A nisam ja 24 sata. Ja sam više u štrajku. Ja sad govorim 70 dana. A šta ako ja budem 170 dana u vodi živio? Ko sam ja onda? On je rekao da je Atina neko i nešto. A zmaj, što se sili noliko, što se 10 puta stavlja većim nego što jest. Ali da objasnim gospodinu onome gdje neđe radi, tamo neđe nekim amaterima, da mu ja nisam pustio zmajsku plamen zmajski. Da sam ja 90 od 100%, 99,9, onaj samo je ostao pustio u javnost. Jer nije bilo vreme. Neće ja ni ovdje sve pustiti u javnost. A šta će meni ostati? Šta će meni ostati ako ja sve svoje bisere prospem pre svinje? Draškoviću, slušaj, pomozi mi. Dalje. Draškoviću, moraš se miriti sa Šešeljom, ja ću te pomiriti. Ako si već u zavodu, mogu bi ja provjeriti, ali neću da lomim se sa tim. Bio ne bio, doći ćete me oba u posjetu, jer vi ste ljudi, ti si pisac i književnika, ti si doktor, trebate mi doći u posjetu u Zemun. Ja sam taj Mirđija. Ja fino govorim u sobi da sam ušao kao Mirđija, oni mi se smiju. Pa vidim ja da je to nije meni... Pa ja sam u 2 riječi vidio da su to ljudi ispod nivo. Ja govorim da, i ponavljam više puta i neću više nikada, da mi nisu ni do koljena. Do kolena. A oni misle ušao neki i zove me Asan Dudić. Kaže, gdje je onaj divlji čovjek? A kaže, znam ga. Priča o mojih 5 volova. Sam imao 500 volova. On priča o 5. Priča bizonu, zekonji, zeći, jablanu i od 5 volova. Nebitno sad, da bi se podrudio, gubim vreme. Šparam vreme, a ne spavam. A štrajkujem. A sam pijem vodu. Da je to voda čista. Kao ona gdje se ja kupao, ja bi 150 dana pričao na samo na rijeci. Ali vidite li vi gledalci, je li ovo laž, odmana ili prevara? Neću imenovati poznatog glumca. Kada je kaseta mog oca izašla, tamo gdje sam ja bio starješina, onda je jedan poznati glumac rekao, sve mi je jasno kao ko je dobar je režiser ovaj Zmaj. I dobro je ovo izrežirao. Ali jedno mi nije jasno, a glumac sam. A vidi se da je čovjek glumac. Kako onaj Zmaj izdrža, kako njegov otac Jovo izdrža na onolikoj većini, kao ja ovdje što odglumi samog sebe, a ona mala na kameri popao, ja je popao, učim da glumim, a ona je odmah evo glumca. A ja režiser. Ponavljam se, ovdje ću se ponoviti, ja znam zašto ovo su teze. I taj poznati glumac koga zna svijet, a neću ga imenovati, nikada u životu. I nek ne ide meni uskosu, nek mi ide niskosu i nek mi pomaže. Ako okrene se protiv mene, okrenuo se protiv sebe. Dalje. Nastavljam dalje. Znači, ni započeo još, ovo ti je samo mali uvod. Znači, ja uvijek gdje se osvrćem? Ja se uvijek osvrćem na pjesmu Mijata Tomića i na livadu Jabuku. Doće vrijeme kad je ispričam. Neću po redu. Ne valja pričati po redu. Ispiranje mozga. Ispiranje mozga. Pokušali su ovdje da mi ispiraju mozak. Ja im jasno na kamerama pričam. I on to gase, blate. Te moje krasne, divne riječi. Pa vidim ja da su to nečastivi, da to nisu dostojni. Bože mili,
na daru ti hvala. Lijepo ti je duvno polje ravno, po njem raste pšenica bijelica. Ej, po njem raste pšenica bijelica, konjska hrana, zelena travica, zaludu mu sva ljepota bilo. Jer su Turci polje pritisnuli, ponajviše jabuku livadu, lijepu ravan Tomića Mijata. Beglu kupi suzica Kadija, silno turao županca grada, 200 mladih kosilaca. I pred njima hitro kosibašu glavu, hej, glavom brate, Tomića Mijata. Mijat treba biti kosibaša. Ovo i Latini vole čuti. Kad sam ja fratoru to, ali pola pjesme ispjevo, tamo u mjestu, prozoru, a sad im je to Rama. Tu sam bio čašćen od braće Hrvata. Ja tome, frator, molio me da dovršim, doće vrijeme, dovršit ćemo nekad. I ispriča par riječi, on se zakačio, samo evo šta, častio. Ja nisam htio da te bisere puno prosim. I ja znam gdje sam stao. Ja imam teze. Ja ovo maknem, evo, teza. Ja gusala donio nisam. A šta ako dođu ovdje gusle? I svak se začudi otkud gusle. Pa jesam li ja vama, gospodo, dokazao da unosim stvari ovdje, prevarim ovu televiziju, unio im telefon, ličnu kartu od Avram Radmile, svoju ličnu kartu koja je bila izgubljena. Mora pričat policiji gdje je nađena, bačena lična karta, ima pisani trag pisani. Mora se poklopiti sa mojom pismenom usmena izjava, sa mojom glađi na 70 dana. Slušajte, gospodo slavna. Idem dalje. Šta će biti ako Igorova gitara bude u mojim rukama, a on gitarista tamo na onim đavolima? Da li mi vjerujete da mora biti u mojim rukama? A on postavlja nadmetanje po nagovoru, možda nekog iz ove kuće, a možda i nije, da se nadmeće sa mnom za ružicu. Pa je li on svjestan s kim se nadmeće? Da li je Igor svjestan s kim se nadmeće za ružicu? Od svih djevojaka ovdje najbolja ružica, ali ne volja ni ona. Kad bi mene neko osudio na smrt i morao da nekoga oženi, tada bi ja oženio ružicu. A nekog iz ove kuće opredilio bi se za ružicu.
Ružica će doći kod mene, jašiti konje, učit ću je. Pričate o zdravom životu na planini. A to će na planini snimati ova televizija. Jer producente, kakve ima ova televizija, takvih producenata nema na svijetu. Ne postoji žena lepša od one lepe djevojke crne, koja je vodila kviz između Mace i one crvene vještice. Ona žena, ja je molim ko sestru, da dođe i snimi moje krdo i moju plakninu i prikaže svijetu da se uklopi ovo što ja pričam. A imam materijal da poklopi da me niko ne može pobiti na svijetu. Ovo razumije Vojislav Šešelj, duša prorok Isaija i naš Bog u koga vjerujemo, a Otac i Sin, Duh Sveti. Kasnije će doći na red Sveto pismo. Idemo, uvijek se osvrćemo da prvo sjebem policiju. Pola policajaca. Komandire, brzo između sebe dajte izdajnika. Kano što ono reče Petroviću Đorđe. Između sebe dajte izdajnika da ne kvarimo gradova. Raja je gladila toliko godina, kadra je zadano boriti. Ja mogu tačno, ali gubim energiju. Moram uzimati. Između sebe dajte zulimčare da ne kvarimo gradova. Policajci Jezera i Šipua i Mrkonća grada. Ako se ja borim, a ušli sa mnom u borbu, pošteni između sebe dajte zulumčare. Te kriminalce iz policije, koji su tiperi, dajte dijelo naviđelo, molim te, ministre policije Republike Srpske. Nemoj, ministre, ići sa mnom u boj koji Ivgorn. Izgubit ćeš ministre policije na bojnom polju. Doćeš ovdje, borit ćemo se i gladni žedni, dokazat ću ti istinu. Ministre policije, ja znam šta ti policija radi, ali ne znaš ti. Kao što ono reče vladika Grigorije, ako ja znam ko krade auta u... Nemojte da mi ko pomagao da popijem vodu. Došlo mi je već, neće trebati voda. Neće trebati ništa, samo zrak. U Trebinju. Kako ne zna policija? Šta on s tim rekao? Ko to zna prevesti? Znam ja i Vojislav Šešelj. To su gledali ljudi na televiziji. Ali ne znaju u prevod. Džaba gledali. Čovjek vladika rekao Grigorije. Vladika Grigorije, pozdravljate legendarni zmaj od Šipova grada. Poštovani vladiko, nemoj mi ići uskosu, idi mi niskosu. I ja ćemo gospodin Vojislav Šešelj i njegov brat doći tebi, gdje sam ti tamo i dolazio, a ti znaš gdje. Ali, vladiko, neću ovo reći, preskočit ću. Zadržat ću. Da ne bi neko prepisao sebi moj imidž. Ja sam taj Mirđija koji ću ujediniti. Dalje. Diktiram. Policijo, sram vas bilo, izdajnici. Režirali ste mi 10 puta ubijstvo. Pobjedio sam vas. Bo sam vam noževima. Lomio sam vam ruke. Otimao sam vam palce. Tukli ste me. Vezali ste me za radijator u Mrkonći gradu. Odbijali ste mi bubrege. Jel ti misliš Stojiću, Klempo, pičko jedna, koji ni vridiš ni pol pičke lade vode, ako si ti bio u smjeni, kad ste mene na prevaru doveli,
u stanicu, a ti vodio smjenu. Da ćeš mi se izvući. Neš mi se sakriti stojići ni u jami. I u mišoj rupi. A ja ti fino kažem kod Zaričine bose, sve će ti drugog svjedočiti za krađu da sam ja uviđaj vršio u kući Jovana, trojicu braće. Mislim na Rosće, ajde dopunit ću kasnije da se ne zamaram. Sad da ne piše čam mog imenjaka i ta 3 brata u čije kući i jesam nastanjen. I ti sliko to imaš, a imam i ja svoje slike. I ti sve ću kaže svjedočiti, ali neću da sam ja bio uspio, a ja sam u penziji. Stojičiću, sad ćeš mi platiti ceh. Onaj ceh, kad sam ja zakrtao modra leđa, a tvoj policajac, jedan, a drugo neće imenovati, je spržene ruke. A to je spržena ruka, kao meni što je sad spržena ruka. U ratu krao gorivo, profiter milicionar. Bilić se zove pa skinut. Kad sam se ja požalio nekim od ministara, skinuli ga anonimno. Ali nije odgovarao. A evo kako je bilo. Njih 11 policajaca ušli sa mnom hinski u borbu. Jer ja sam jači junak od Miloša Obilića. Prvo sam se predstavio malen junak, još veći sam od Miloša Obilića. A evo kako sam veći junak od Miloša Obilića. Sam neđe malo rekao, ja sam došao kao Miloš, ja sam spomenuo ovdje Miloša Obilića, pa sam bio opomenut da ne smijem te junake. Ali ja sam malo pustio njima. Kako sad možem spominjati te junake? A evo kako sam ja veći od Miloša Obilića. Miloš Obilić je otišao na prevaru u Tabor. I otišao na predaju, da bi se predao, da bi došao do Murata. A ja dolazim do ti takvih ljudi bez predaje, prsa u prsa. Znači da sam sigurno dokazat ću bolje junak od Miloša Obilića. Dokazat će ova moja priča i ovo moje štrajkovanje. I dokazat će moja pamet i moja moćna snaga. Svi kažu Vuk Branković je izdajnik. A nije. Pobići istoričare. Ja. Krivo je istorija napisata. Zna to Šešelj. Vojislav Šešelj to znade. Bolje od mene. Nije on mogao za 11-12 godina sve ispričati. Moram ga dopunjavati. Ja mu pomažem, a on meni uzajamno. Neka pomaže. Dalje. Vuk Branković je rekao caru Lazaru. Kneže, ne možemo s Turcima, ako se sudarimo, svi ćemo izginiti. Nego u Klisuri, znaš Šešelj gdje? Da sačekaju Turke, da im zasjedu napravi i da ih sasijeku. A Lazar je išao u Ferborbu, da izađu na ravno polje Kosovo. Greška. Nije greška ni što je išao on. Izveo vojsku na boj na polju na Kosovo. Nego je car Lazar kardinalnu grešku napravio. Koju mu ja nikad oprostiti neću. A evo kako. On je, kad je bio Vidovdanak, 28. jun, tad je Petrovski post. On je natjerao vojsku da posti kao ja sad što postim. Greška. On je trebao vojsci okrvaviti vojsku. Dodati im krv. Živih životinja. I da ližu noževe. Da okrvavi vojsku, a ne da pričesti vojsku. Ako je već vojska. Ako se je predao Bogu i proroku Isaiji, onda je trebao pustiti vojsku. Da prođe odmah na Beč. A šta je uslov bio? Uslov je bio caru Lazaru. Da samo konjima dadne zob. Dobro nam došli, evo vam zob konjima, odmorite. Kao i ja što sam došao ovdje, ja sam odmaran. Sam došao na odmor, na bazen. Vidio seljačko dijete, jednom prvi put u životu bazen i sad priča neke priče. Beznačajne, šokantne, kao što su rekli iz naroda. Ali,
I oni bi dali konjima zob, Turci. I oni bi otišli direktno na Beč. To znaš, Šešelj? Bolje od mene. Ali, car Lazar natjera vojsku da posti i da guli u junu mjesecu, 6. mjesecu. Ja bi mogao sad reći braći Hrvatima koji je po njihovom, kako ga zovu, ali nema vremena, trgam teze. Da gule voće, zeleno voće i da im to bude hrana, kao meni voda, što je sad hrana? Meni je hrana voda. To je greška. On je osakatio vojsku, car Lazar. A istoričari, ispravit ću vam istoriju. Ispraviti ja. I morate me slušati. Vuk Branković je prozvat izdajnikom. Miloš se nije smio ni pobuniti, pa ići na predaju. I to je greška. Ajde, pređu ja na druge stvari. Znači, da su tada na polju Kosovu svoja leđa podbacili nekome na montirano. Kao što je meni ovdje montirano u fair borbi Igor i drugi. Dalje. Car Lazar nije imao mudrosti. Šta mislite da sam ja tad bio car Lazar? Da li bi bila Unija? A šta je Unija? Unija je velika Njemačka. I ne mogu da razumem, bre, političare koji se guraju, bre, u Uniju. Velika Njemačka, Unija. Ja kažem, nek me sude za to. Nek me gone u Hag. Zna to Šešelj bolje od mene. On je jači tu od mene. Nije stigao sve da kaže. Moram ga dopunjavati. Dalje. Diktiram dalje. Kakva Unija? Kakva Evropa? Pa mi smo ti ljudi. Zašto ja vičem tužit ćemo Evropskoj uniji? Ja pričam onoj kravi. Kako je Petar Kočić skidao austro-ugarsku vlast. Ona je krava. Ona to ne zna. Ljudi pokojnog mi mog oca, to je bilo na ovim stolovima. Ja je svjetovo i to je istina. A ona iz pripovjetke Petra Kočića nadjeva meni Rudonja. Gospodine Vojislave Šešelje, pravi ti tužbu za direktni udar osobe koja udara na slavnog Petra Kočića pisma i na njegovo djelo. Molim te, udri tužbu. Šta čekaš? Jel ti jasno? Pa zar mi Srbi imamo srpsku decu da prljaju djelo Petra Kočića i da carskoga poraženog Rudonje daju ime legendarnom zmaju? Da ja idem iz ove kuće kao Rudonja, ja moram pričati mnogo o Petra Kočića pripovjetki. Da ne budem Rudonja kad izađem, nego da budem, gledaju djeca, nešto drugo. Ajmo reći, dalje. Diktiram dalje. Ovu kravu imate roka 24 sata. Ovo što kucka i meni lomi teze, a svjedok je Lepa Lukić. I jeste li istjerali? Šta čekate? Imate roka 24 sata. Izbacivajte to. Vojislave Šešelje, ukoliko, ako si na slobodi, ako ne izađe ova krava za 24 sata iz ove kuće, da ja mogu normalno dalje pričati i učiti narod, piši tužbu brzo i efikasno. I ubrzaj taj proces. Dođi mi u posjetu, pozdrav se ovim ljudima, iako da li pričaš, ne znam ja ko je, čija je televizija. Traži domaćina, ako ne preći sa njim, šalji svoje ljude, da hitno tu Jelenu Golubović
izbace iz ove kućilje. Udarila direktno na pripovijetku Petra Kočića. Ruši njegovo djelo, a ko je Josip Broz iz njegovog mjesta iselio Srbe posle Drugog svjetskog rata. Namjerom da su četnici, a nisu četnici, to su pošteni ljudi, domaćini, koji niko nije... Ti 10-ak četnika što se je krilo gonalo u ajkama i šta su radili komunisti, imam pričati ovdje 150 dana. Dalje. Blati pripovjetku, najjačeg i najmoćnijeg osim Šešelja Vojislava Pravnika u srce gađa. A ko? Ona kurva, ne svjetska, nego bjelosvjetska, intelektualci, bjelosvjetska kurva, koja se je potkučila pod čupu. A ja mislio, kad sam došao u kuću, da će se potkućiti i mene da ta kuća snimi, da odmah vide najboljeg jebača na zemaljskoj kugli. A ja sam taj. Pa ja sam i rekao, ja ću dokazati. Ja sam rekao da sam najbolji jebač na planeti. Od svih crnaca. Došle su ove bjelosvjetske kurve koje su vodile ljubav sa crncima. I na emisijama govore kako mogu crnci. A ja se ponavljam da nije majka rodila junaka crnca, da to bolje može taj rad odraditi od mene. Takmičim se ja protiv svih crnaca u tome. Idemo dalje. Udaraju na integritet ove države, omalovažuju Srbiju. Odmah se predaje Srbija crncima. Ali ne dam ja poraza. Ja ću protiv crnaca se boriti u seksu. Dalje. Šešelje, Vojislave, pozabavi se malo od ovo, molim vas. Gdje je neki književnik, šta no piše na spomeniku Banja Luci, centru države Republike Srpske u parku. Pa navodim te koze, pa pola im kažem toga, koji iskreno ljubi i ne zna dovršiti. A hoće prvo mjesto. I da na taj način dobije slavu i da zmaj dođe u porazu Šipovo i da baš ja budem Rudonja, ne da nadimak, nego da bude, i ja sam Rudonja. Pa kada bi mene bilo svjetska fukara, takva nakaza, ali nakaza kakve god ja nisam vidio u svijetu, pobjedila. Pa da li bi ja bio ovo što jesam? Ja branim svoje ime. Slušaj me, Ero, pevaču. Dokazujem da sam veće od tebe ime. Komplet kuća i producenti, jes Šešelja koja je gledao, znao da sam jači, a ti kažeš da si jači od mene jebač. Bil se sa mnom potakmičio da ova televizija prikaže Vojislave Šešelju, molim te, tamo ti to znaš, mogo bi ja, pronađi kuću. Tamo gdje će gledat sav svijet, ne gleda i moja ćerka, i moja majka, i moje sestre, dok sam u snazi. Da se potakmičim sa Erom. Ja sam mu više puta rekao da ne može sa mnom kurca mjeriti, da je u mene veći. Sklanjajte djecu sa scena, nagonite u sobe druge, sklanjajte, jer citiram, gubim teze i diktiram direktno. Ja dok se Bogu pomolim, drago mi, svi koji me gledaju, sklanjajte svoju decu, jer ću se malo osvrnuti, a nije vreme. Ja moram čekati vreme, ali izgubi vreme, ja govorim gladan i jadan. Dalje.